truknya ditarik. Tidak kuat teman-teman. Coba lagi duduk kembali sentak. Tidak kuat juga teman. Oke. Karena truk ditarik mati ya dari bawah ya teman-teman. Apakah sanggup? Mari kita simak bersama-sama videonya. Oke, Trinton Hino ya. Oke teman-teman, inilah mobil tadi yang kita lihat, sempat kita lihat dari tanjakan meluncur ke bawah. Kita tahu kenapa kronologisnya, apa tidak kuat, bagaimana dengan truk ini, mari kita lihat bersama-sama. Oke, kita menuju ke truk ya, dan supir driver. Oke teman-teman. Oke, truknya mau ditarik ya teman-teman. Tarik 3 mungkin ya. Oke, lihat truk tadi ya. Lihat, sana juga mau ditarik. Kita simak bersama-sama ya teman-teman. Juga mau ditarik. Oke, sedang mengikat seling ya teman-teman. Kita simak video nanti bersama-sama teman-teman, apakah truk ini ditarik sampai ke atas. Juga lihat di sana juga sudah pakai seling. Apa juga mau ditarik, kita lihat. Itu sudah disiapkan selingnya untuk ditarik nanti ya. Mari kita lihat bersama-sama teman. Oke teman-teman, dukungannya jangan lupa like, comment, subscribe, and share. Oke, truknya ditarik. Tidak kuat teman-teman. Dicoba lagi duduk kembali disentak. Tidak kuat juga teman. Oke. Karena truk ditarik mati ya dari bawah ya teman-teman. Apakah sanggup? Mari kita simak bersama-sama videonya.
inilah tanjakan Todo yang berbahaya ya teman-teman. Oke, ditarik terus sampai tanjakan. Oke teman-teman, ternyata mobilnya sampai juga ke atas puncak. Oke, terima kasih. Kita lihat video selanjutnya di bawah, kan mobil tadi mau tarik juga. Oke teman-teman.